Matondo, matondo vraiment, bampangi beto kutulanda tuka mu kinguzi kia, evo la mizizi kia RTC, le Radio Télé Communautaire de Doukkala, nginza evo lwena babingi kutulanda vraiment. Twena vava, va vula dia vuvamu. Twena ye nkembo tweti kembila 100 ans tuka bakangila Mfumu Kimbangu, le 3 octobre 1921, le 3 octobre 2021. Ngai nsamu fweti vwata ba kanda dionso dia bandombe. Ngai nsamu fweti vwata kanda dionsono dia Bakongo. Kadi inga i lumbu kia ngitukulu, lumbu kia nene, kia kiadi kwa beto. Kansi vraiment nzeyi vo twena mu zinzo, nanga tulenda mpe bamba tu moyo, kansi nga tufweti vukaneno ensemble mu kembila nkembo, mpila kadi nkembo wa nene wena. Mfumu Kimbangu, mvuluzi wa Bakongo, meni fwanisa, lumbu kiaki i 100 ans tuka bakumukangila. Vraiment anniversaire ya ngolo. Tumweni défilé, twakala, twalanda défilé. Après défilé, sambu si yakala, et puis sambu si twalanda mankaka. Vraiment, tulanda ntete défilé, après si twavutuka. Merci, merci vraiment, nzeye vo lutomene kutulanda, lumweni zi image ka tudiatidi, tuka tutadi mwa lukala lwalo, mu songa kiese kiena mu ntima mieto, kadi mfumu eto, mvuluzi eto, Mfumu Kimbangu mene fwanisa vraiment 100 ans, nkembo nene kwa beto. Ce n'est pas n'importe qui. Vraiment, lwenda kono tomba mu zi prophètes zazo. Nsamu wa Mfumu Kimbangu nga ka i nsamu fwete kala ma négligé ko, mais vraiment, tutondele kwa vula dia vuvamu bu lubambukidi va moyo mu lumbu kiaki. Kansi si twaluta ku ndambu ya zi interview, lwawa vraiment importance ya lumbu kiaki. Tulanda. Kiambote, kiambote, bamwangisi nsamu. Matondo, lumbu kia unu, tuvukane mu mbambukulu a moyo. Tuka kina kia zengolo Mfumu Kimbangu, nzengolo ya lufwa mu boloko kwa Nkanda Mpembe, mu kondwa bila. Kadi Mfumu Kimbangu watelama mu sikamesa nkanda ndombe. Bu kayiza mu kutuvuluza, Nkanda Mpembe kayangalala ko. Buna bazengela Mfumu Kimbangu tumbu kia lufwa mu boloko, mu lumbu kia unu. I dina bu tumene lungisa mivu 100, beto tweti lomba kwa Tata Mvangi. Bau bazengela Mfumu Kimbangu tumbu kia lufwa mu kondwa bila, kansi bau beti vonda bantu mu nza ya mvimba, beti vanga mambi mu nza ya mvimba, bavondele bakulu beto, buna tweti didila kwa Tata Mvangi. Menga ma bakulu beto matelama, ye bau Nkanda Mpembe bakota mu boloko dia kondwa nsuka. I di beto bandombe twasikama, ye twakivangila momo tulenda kivangila. Di lumwenene, tuzietele lukala lwa mvimba ye bampangi, mu sikamesa nkanda ndombe, ye mu songa lumbu kia unu, vo kiena kilumbu kia kinene kwa beto bandombe, tufweti bambukilanga Mfumu Kimbangu mu mpasi zi kamona mu kuma kia beto bandombe. Kabaka nkento a ngani ko, kayiba kima kia ngani ko, kavanga mambi ko. Kansi bu kasamuna, mono mfidisu kwa Tata Mvangi, mu kwiza sikamesa ye kula nkanda ndombe, i nkanu kanata kwa Nkanda Mpembe, mu lumbu kia unu, kina mu Thysville, ye kasambiswa mu conseil de guerre, kuna basambisilanga bankwa minkele, kansi Mfumu Kimbangu kasimba nkele ko. Dina tweti lomba mu nza ya mvimba kwa babo beti landa nsamu ewu, batelama bakota nsamu wawu. Kadi Mfumu Kimbangu kavanga muntu kima ko, wabaka tumbu kia lufwa mu kuma kia beto bandombe. Dina nkanda ndombe tukota nsamu wawu, i twanata wo nate kuna nsuka. Ingeta, makabu ye makabu bamene vukana mpe mu lumbu kia unu mu mbambukulu a moyo. Kansi beto luve tubakidi kwa Mfumu Kimbangu, ye nswa tubakidi kwa Mfumu Kimbangu vo ndumunu tubakidi kwa Mfumu Kimbangu. Twazieta kadi makanda ye zindinga bavisa vo lumbu kia unu i lumbu kia nene kwa beto bandombe. Tubambukilanga kwani moyo, kansi unu bu tumene lwaka mvula 100, sinsu kia kinene mu kimpeve. Kuna 100 kwa Tata Mvangi, ye beto tumene kangwa mu kinkole mimvu 100. Bu bazengela Mfumu Kimbangu tumbu, nkanda ndombe wakota mu boloko. Buna mu lumbu kia unu bu tumene lungisa 100 ya mimvu, ka tulendi sala kaka mu boloko ko. I dina, beto bandombe tufweti sikama, di lumwenene unu lumbu kia 3 mu ngonda 10, bu tumene lungisa mimvu 100 tufweti telama. Mu nikuna mpeve za bakulu, mu nikuna mpeve za banlongo, mu nikuna mpeve za ntumwa zazo zafila kwa Tata Mvangi mu nza ya mvimba, bakota nsamu wa nkanda ndombe. Nkanda Mpembe kafweti kota mu boloko dia mvu ka mvu dia kimpeve. Sinsu bieti monika kadi mambu mabikula Mfumu Kimbangu meti lungana mu nza ya mvimba. Mfumu Kimbangu wasamuna bana ba Kongo vo batelamene mu nwanina kimpwanza kiau. Konso kwa vata dina kubanwanisa, ye konso kwa bantu bena kubanwanisa bena dimuka mu minlangu. Tweti mona ku nsi za Mputu, minlangu, tiya tweti kubalwakila, kubayoka, mupepe weti kubavonda, ye bimbevo bia mpila mu mpila kuna nsi za Mputu. Mambu masila Mfumu Kimbangu meti lungana. Mu diodio nkanda ndombe bu keti mona bisinsu biabi, bakulu bau vo kititi kia mu nsi e lukufi e zame. Kadi kititi kia mu nsi tumweni kio, nkanda ndombe kafweti sikama, katelama, ye kanwanina kimpwanza kiani kia kimpeve. Matondo, Diodio tweti sikamesa nkangu awonso wa ndombe mu nza ya mvimba. Vo twena ye droits de l'homme, twena ye société civile, talanga kibeni mambu mu kedika, mu ludi kia Tata Mvangi. Batala ntete diambu dia Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu kasala vwata binkutu bia mvita ko, kasimba mpe nkele ko mu nwana mvita, kansi wasambuswa, wenda funduswa, kufundusulwanga bankwa minkele. Mu diodio, beto bandombe tufweti zaya vo, nkanda mpembe bu kayiza, kazola kutu ko, beto bandombe twasikama. Ye kazola kutu mambu ma kimpwanza ko. Mfumu Kimbangu bu katelama, walongela ma kimpwanza. Mu diodio nkanda mpembe kasila mpila yoyo. Mfumu Kimbangu wafunduswa, kuna kufundusulwanga bankwa minkele, société civile, droits de l'homme, bawonso mu nza ya mvimba, même communauté internationale, batala eti nsamu wa Mfumu Kimbangu tuka 1921, nate unu 100 ans. Injustice, kondwa kwa ludi, kansi Mfumu Kimbangu weti dila, weti nionga nate unu, mansanga ku meso, bandombe ka beti kumvisa. Ingeta, tutomene longela nsamu wa Mfumu Kimbangu mu nzila zazo. Tata Mvangi utwadisilanga bantu bonso katwadisilanga nza. Mvula vo izolele noka, zulu kavana, bantu bafweti tala ku zulu mu kilwengisa. Nkosi vo mweni nsatu si kadia. Ningu kavananga. Buna Tata Mvangi weti vana ningu, weti bokela bandombe basikama. Vo nkatu, si kabaka nzengolo ya nkaka mu bandombe, ye si kazuba, ye nkanda mpembe, ye nkanda ndombe. Bampangi bandombe beto kutulanda ye bampangi beto ba Lukala, ntangu ifwene mu landa Mfumu Kimbangu, mu nata kinkulu kieto. Kadi tutomene vumina ntangu yayingi, matunatina banzenza, nate ye unu, ka tweti mona nsobolo ko, mpasi ye mpasi ye mpasi. Mu diodio, tuvutuka vana twavidila, vuvamu, tuvutuka vana twavidila, si twabwana Mfumu Nkusu kia Munzala Mpanda na Ngola, Ne Nsongi a Nzila, ntumwa Tata Mvangi, mu kutunata mu nzila ya luvuluzu, mu nzila ya kedika, kwena Mfumu Kimbangu. Ingeta, diambu dia nene kibeni dibwidi kwa beto ku Lukala, kansi dibwidi kibeni dia nene mu kanda ndombe. Kadi lumbu eki tuta kembela mimvu 100 tuka Mfumu Kimbangu, mfumu ye mvuluzi zeto mu kanda dia kindombe, kazengelwa nzengolo lufwa kwa bana ba nyoka za mbalu evo nkanda mpembe mu kondwa kutubila evo kondwa nsasa. Tuka lumbu kia 3 kia ngonda 10, muna mvu wa 1921, nate unu kia 3 kia ngonda 10, muna mvu wa 2021, sa vo nsamu wowo ufwanisi 100 dia mimvu. Yina tuta bambukila moyo ye zayisa kwa nkanda ndombe vo Mfumu Kimbangu vo wazengelwa nzengolo lufwa, kayiba ko, kabaka nkazangani ko, kakala ye mfuka kwa muntu ko, ka diambu dimosi ko. Kansi, mu sosa kula ngeye ndombe, i dina mundele kazola ko, e ngeye ndombe wakatuka mu kinkole evo mu kiwayi kia yani mundele. I dina Mfumu Kimbangu kakiyekolela mpasi vo ngeye ndombe wavuluka. Ingeta, muna mbweno zame, mbweno zame zina mu zidi biole, zidi kia kiese ye zidi kia nkenda. Vo ngina ye zidi kia kiese, kadi sinsu kivangamene kwa bobo bazeyi Mfumu Kimbangu, mu songa va lukala lwa mvimba Mfumu Kimbangu nani, mu songa diaka kwa Mfumu Kimbangu vo kieleka lufwene nkembo ye nzitusu. I kiese kieto ivana kena kadi tumene diata ntoto wau wa Ngipiti. Kansi nkenda zame ve izina, e nsamu wau ka utadidi kaka beto bavutuka ko, utadidi nkanda ndombe. Kansi vo tutadidi ndombe za ukulu vo zita zieta vava lukala, bonso kutu ka mambu mama, ka mabau ko, ka mabatadidi ko, ka bazeyi mo ko, i nkenda ivana zina. Ivana mpe tuta mwena vo mpasi zeto ka zilendi manisa ko, kadi ka tuta zaya ko nani Mfumu Kimbangu muna beto. Avo tuntudidi vana fulu kiani vo yani Tata Mvangi katufidila mu kwiza kutukula va moko ma bana ma nyoka za mbalu evo nkanda mpembe. Tunlanda, tuntula vana fulu kiani kia kimfumu ye mvulu zeto. Se twamona ka ntangu ya nda ko, se twavuka beto bandombe. Ingeta, tuna ye lukwikulu vo nsamu wa Mfumu Kimbangu ka utomene kota eti ko muna kati kwa bantu, kadi unu kiaki, Vo tutele vo twazieta vava lukala, lwatala e ndonga ya zindombe yele muna mabundu ma banzenza, ye lutala ndonga ya bantu tuzietele bau. Si lwamona vo bobo bele muna mabundu ma banzenza bele bengi. Kansi bobo bazietele mu vutula nkembo kwa Mfumu Kimbangu, nkembo ye nzitusu kwa Mfumu Kimbangu bake. I dita songa vo twakinu ye nkindu, twakinu ye salu kia ngolo mu sasila kwa nkanda ndombe, evo kwa bana ba lukala, nani nduna Mfumu Kimbangu. Kadi lukala mpe una ye mambu mani. Lukala mpe una ye nloko miani. Ingeta, ye beto tuta mo longwa, ka tuta wa ko, kadi kinkole kibakidi ntangu ya nda. Nanga wanga vo six siècles ya nda ya colonisation. Kansi mpasi zankaka kwa yani luyalu ta kutudiatisa. Kadi e kinzambi, kinzambi evo kimpeve, muntu bakilanga kio nzengolo mu vwandisa kio luyalu. Kadi bau mpe kina bayiza, muna lumbu kia 3 kia ngonda 10, muna mvu wa 1481, vo le 3 mai 1491, muntu watambudila kinzambi kia Kikristo, i Roi Nzinga Nkuwu, politicien. Wau unu mpe wau, ntangu ifwene, bau ba politiciens, bau bakotisa mambu mau, kimpeve kiau, ntangu kina ifwene, bavaikisa mpe mambu mau, bakotesa. I dina tuta kubasikamisa ntangu zawonsono mpasi vo basikama, bazaya vo zitu diodio bakotisa bau, ntangu ya vaikisa dio ifwene. Ingeta, mpova ame ya nsuka ena ina, nzeyi vo bayingi ka beta visa ko ma tuta vova, kansi bonso yavovele dio muna lumbu biviokele vo, e tutu diodio dilekanga nsatu mu nsaku a nguba, lina kwani vova vo wasakumuka kene. Nanga ndondo una ye ngangu, si kemona vo tutu diodio dialokwa dina. Wa lutala Afrika, Afelika ivwidi bimvwama biabio nza ya mvimba bena bia mfunu. Bila nki e nkanda ndombe kamwenanga ka mpasi nate ye wunu? Mpila mosi ye mwa mu ntoto wa lukala. Diambu dia nki bamonanga e kiese mu ntoto wa lukala, bo batukanga kaka muna nganda? Kansi bana ba yani kibeni ni lukala, mpasi ye mpasi, dila ye dila. I vana vena diambu. Mankaka ka mavovela va tenda nkongolo ko. Bo batwadisanga lukala vo bazolele, beza basosa kimpeve kia bandombe, religion africaine, twabazayisa ve vafwididi ne lukala, ye wewu tufweti sa mu mpasi twakula ntoto eto wa lukala. Kansi ke kuzazengisi ntima ya mpamba mpamba ko. Matondo mingi na mopanzi sango na kopesa biso maloba. Soki bouti komona ete bandeko bauti kotambola lolenge oyo tosili kosala carnaval, ezali mpenza mokolo monene oyo mpenza ezali mokolo oyo bakatelaki Mfumu Kimbangu etumbu ya liwa, oyo ezalaki mokolo ya le 3 octobre 1921. Na Mbanza Ngungu nde ezali mokolo mpenza ya monene na biso bayindo. Kasi mpasi mpe mawa, lokola bayindo bazali kokota kaka na makanisi mpenza te ya maye oyo batindami ya Tata bazali kotalisa bango butu lokola mpe moi, nde yango wana kino na lelo oyo tozokangama kaka na kati na mpasi. Matondo mingi. Elembo ya makasi ezali mpenza yambo nanu nazwa nanu bososoli ya makasi, mpo te maye oyo ngai nazalaki na yango ntango nazalaki na biyamba ya bapaya, nazalaki kotambola kaka lolenge oyo nabandaki komiyeba te. Kasi lelo ndenge nayei na nzela ya Mfumu Kimbangu, yambo nanu Mfumu Kimbangu azongisi nga mpenza na kibomoto, na kati na bomoto. Matondo mingi. Liloba mpenza oyo biso tokopesa na mokolo mwa lelo, mpe na bayindo banso oyo ya mokili mobimba, lokola mpe na mabele oyo tozwami ya Lukala, ezali kosenga mpenza biso bayindo conscience na biso elamuka. Tolamusa mpenza conscience makasi. Totala kaka ke biso nanu baye totelemi liboso awa, tozali nanu elenge. Donc, elenge azali oyo apesaka avenir ya lobi. Sikawa biso bilenge, ntango biso tondimi sango oyo, c'est que ezali na maye moko boye Tata oyo akei likolo na se alingi mpe na eleko oyo biso bilenge tosila kondima. Soki tolandi maye oyo, lobi na biso, bomoi na biso ekozala malamu. Kasi soki ntango nyonso tokokangama na biyamba ya bapaya, ekozala mpasi. Totalaka, tosalaka mpe ba calcul. Tozwi biyamba ya bapaya ekoti na mabele na biso awa, banda le 3 mai 1491 kino na lelo oyo, quasi 600 ans. Mais toza na solution moko te, mpasi na mpasi, tozosambela na balolenge nyonso, kasi mpasi ezali kosila te. Kasi soki totali na biyamba kaka wana, bango mpe kuna balukaki mpe bokasi oyo esengelaki bazongela Nzambe oyo bakoko na bango basambelaki. Lelo oyo bazali malamu, mpo na nini te biso bayindo? Ba-Arabe lelo basalaki mpe makasi bazongela Nzambe na bango. Lelo bazali malamu. Nde biso mpe bayindo, solution eza kaka na nzela ya Mfumu Kimbangu. Soki tolandi Mfumu Kimbangu, mokonzi mpe mobikisi na biso na loposo moyindo, nde nyonso oyo tozali koluka na biteni na biteni na biteni tozali kotambola, tokozwa yango mpenza na nzela kaka ya Mfumu Kimbangu. Kati na biso, tokosenga kaka na bandeko mpenza mingi na mabele na biso ya Lukala, esika banso bazali kolanda biso na mokolo mwa lelo, esengeli na biso mpo toyeba mpenza nzela ya malamu, toyeba kolanda mpenza Mfumu Kimbangu. E Mfumu Kimbangu, tokolanda bango na biteni nyonso oyo esika oyo matambe na ye ezali. Nde bongo, lelo soki baye, même na lisanga oyo ya Vutuka Vana Pambu Vidila, bakotanga mpe bakozwa bososoli ya malonga. Moto azoloba boye eza Monsieur Janssens. Monsieur Pétillon, boyebaka ye? Dans le temps. Dans le temps. Monsieur Pétillon azalaki gouverneur général, camarade ya papa Diangienda. Gouverneur général, na ba province nyonso ba gouverneur bazalaki, tolanda liboso. Na ba province nyonso ba gouverneur bazalaki, mais gouverneur général, Monsieur Pétillon, avandelaki na Kinshasa. Ye nde azo surveiller sikoyo ba gouverneur nyonso ya ba province. Tozo sosola? Oui. Mais Monsieur Pétillon alobi boye: En croire chose pure et réelle. Je me présente à Thysville le 9 décembre 1959, sous escorte de la force publique à 17h54. J'ai fait massacrer une centaine d'hommes, femmes, aux collines du Mont Cristal. Mont Cristal eza wapi? En complicité avec l'Église catholique protestante, armée du Satan, qui leur attribuait un titre de désobéissance civile. Donc, Monsieur Pétillon azalaki, soki azotambola, akuti lingomba ya catholique. Catholique, soki akoyebisa ye ke Papa Mavambu wana alingaka biso te, alingaka ye kosambela te, Mbuta Muntu wana alingaka ye kosambela te. Alors, Monsieur Pétillon, mosala na ye, akotinda basoda, bozwa bato nyonso wana balingaka kosambela te, okokimela wapi? Bakozwa bino nguba, nsima na yango bakotia moto na mboka wana. Bayebi ete makila ya Mfumu Kimbangu eza kuna. Ndenge mpe bazali kosala na ntango ya Mfumu Kimbangu. Ti koto nyonso bakoma na ntina ya koboyisa bato, kobungisa bato makanisi ya makambo Mfumu Kimbangu basalaki. Allez, bakotisi bino, bakotisi bino molimo ya Yesu. Bana moke. Alelo. Luvamu. Nguya na nsongi ya nzila. Nguya Mpemba Kalunga. Ingeta. Kimia ezala. Lolenge wana, Mfumu Kimbangu, lokola bayebaki maye bayeli na mokili. Tokomi le 11 septembre. Mfumu Kimbangu ba décider, bazwi décision. Lokola bayindo nga nayelaki mpo nabikisa, mundele azoboma bango, bamboka na bango ezozika. Est-ce que Mfumu Kimbangu akoki na ye te koloba: "Bon, yo mundele lokola oza na posa opesa nga mbongo, naye na ngai, pesa nga mbongo na ngai, natika na nga makambo yango"? Po bato yango mpe bazondimela na bango nga te. Banlongo nke. Nkembo! Malgré nazosala bango ba miracle, nazosala nyonso esengeli, bazososola na bango nga te. Mbo, nge nkanda mpembe, vana mbongo, mono mpe yayangalala. Dia ye nwa. Navanda mpe malamu na bomoi na nga, ba papa Diangienda, papa Dialungana na papa Kisolokele, bamona mpe ke tobotama na papa ya malonga. Akoki kokende azwi mbongo na ye. Mais Mfumu Kimbangu ba décider le 11 wana. D'ailleurs, le 10 déjà, alobi: "Ntango na ngai ya kokangama na loposo pembe esali nini?" Ekoki. Kasi boyebaka, kokangama na ngai ekomema mpasi mpo na bato ebele. E mpasi wana ekozala mpasi ya koleka. Mpasi ya koleka. Mais Mfumu Kimbangu azali kozongela mingi lutatamana, sambela kwa Tata Nzambi. Bobosana losambo te. Bobosana losambo te. Awa bavutuka. Bavutuka. Tobosana. Kutuka abosana losambo. Eza lokola soda abosanaka munduki na ye. Po losambo eza lokola munduki na biso. Ntango tozalaki na biyamba ya bapaya, nzembo moko ezalaki koyembama kuna: Ngolo za nuni mu mavembo, beto ngolo zeto mu sambila. Ngolo za nuni. Ndeke po apimbwa, makasi na ye eza na mapapu na ye. Mais biso po tolonga na mosala oyo, bokasi na biso ezali Mpemba Kalunga. Mokili ya molimo. Nzoka bokasi wana Mpemba Kalunga ekoya na molimo. Tobenga Mfumu Kimbangu. Po bango moko balobaki, lutatamana sambila. Lutatamana sambila. Nde na kati kuna alobi, botelema, bobunda mpo na kotonga mabele na bino. Donc atikeli biso na losambo na misala. Na losambo na misala. Soki batamboli nzela moko, nde loposo moyindo ekozonga na ngwende na yango ya bokonzi mpo na kokamba lisusu mokili. Tobangisa ndenge tobangisaka mokili. Mfumu Kimbangu bakokaki kotikala na mokili, balobi te, nakokufa te, nakokangama mpe te, mpo mundele akangaka ye te. Mundele akangaka Mfumu Kimbangu te. Banlongo ke? Nkembo! Awa, na jugement ya Mfumu Kimbangu, mpo bakatela bango etumbu, bazotuna Mfumu Kimbangu. Monsieur De Rossi, banlongo ke? Nkembo! Azotuna Mfumu Kimbangu: Vous saviez, oyebaki, que l'autorité vous cherchait activement? Boyebaki ete loposo pembe to luyalu, Mbula Matadi ezali koluka yo makasi mpenza. Pourquoi ne vous étiez pas rendu? Mpo na nini boyaki komitika te bino moko? Mfumu Kimbangu alobi: Il me fallait poursuivre encore l'œuvre de Dieu. Banlongo ke? Nkembo! Bomoni etinda Mfumu Kimbangu azalaki na yango. Soki bayambi etinda, eloko ya liboso epa Mfumu Kimbangu ezalaki nini? Bakokisa nanu. Ata boye kokanga, boye na minduki, ngai soki bapesi ngai etinda, eloko ya liboso Mfumu Kimbangu bazalaki na yango, kokokisa nanu. Bomoni litomba na yango? Litomba Mfumu Kimbangu: na tolo ya Ne Makutima, bongele meso. Na tolo ya Kilandi, bongele meso. Est-ce que na eleko wana 1921, Mfumu Kimbangu na mokili oyo ya bayindo azalaki bango moko? Mpo na nini tolati bakoko mosusu? Yo mpe ozalaka na koko na bino na 1921 wana? Ingeta. Olati ete mpo na nini? Mais mbala mosusu akufaka na malaria. Ingeta. Akufi na fièvre. Mais Mfumu Kimbangu balobi te, soki nakufi na malaria mbala mosusu, lobi kombo na ngai ekotangama te. Malamu nakufa na cause moko ezali communautaire. Nakufa na ntina ya likambo ya bato ebele. Mpo bato ebele wana, ata lelo bakangi kombo na nga. Nazalaki na papa Ongiukula. Boyebi papa Ongiukula? Nazalaki na ye avant-hier, ayebisi ngai, mu 1974, mono yakala tambula mindele yakala tuka ku Iran. Ba Iraniens, ba prophètes, ba Iran. Bawu bakala kunzayisa vo Mfumu Kimbangu ye Yesu. Na Kikongo alobaki nini? Donc, Mfumu Kimbangu na Yesu, bango mibale baza ya kokokana. Moto aleki moninga azali te. Bango mibale bazali batindami ya Tata Mokeli. Ba Iraniens wana bayebisi ye: bino bosambela oyo ya bino Mfumu Kimbangu. Kobanda na 1974. Mpe ba Iraniens wana bayebi, ba Iraniens balobaka. Voilà. Bayebisi ye: bokomona na mikolo ezoya, kombo ya Kimbangu ekotangama na mokili mobimba. Mpe bafoto na ye ekolatama na mokili mobimba. Bayebisi ye lisusu, mangomba mingi bozomona lelo, lobi ekokoma mangomba ya Mfumu Kimbangu. Mangomba. Lubomba mingi, tubeti maboko. Mangomba mingi ekokoma mangomba ya Mfumu Kimbangu, esika bakoteya monene ya Mfumu Kimbangu. Lelo tozomona yango. Mangomba mingi eko s'adhérer na religion africaine. Bazalaki koteya Yesu, lelo bazoteya nani? Lelo, pasteur ya MEPOC ayebisi ngai nabongama, tosala na ye débat sur Mfumu Kimbangu. Ye ayebi Mfumu Kimbangu, nga mpe nabongama tosala débat. Na ndenge ye ayebeli Mfumu Kimbangu, na nga ndenge nayebeli. Likambo to likambo? Baka baba. Nayebisi ye, eza lokola Vuvu alingi abeta na Vita. Balati kaka couleur moko. Bon, match wana, toyebi te ekozala ndenge nini. Vuvu na Vita. Balati vert noir bango nyonso. Arbitre akozala na confusion. Nayebisi ye, kwanga botikela yango Bateke. Botikela Bateke kwanga. Yo oluki eloko mosusu osala, oya na yango. Soki oye na kombo ya Yesu, wana tokosala te. Mais na kombo ya Mfumu Kimbangu, ka tozobetaka équipe moko. Nasepeli, nayebisi ye, teyaka yango na lingomba na yo. Ndenge kaka oyebeli Mfumu Kimbangu wana, teya yango na lingomba na yo. Malembe, malembe. Kaka ndenge azoteya wana, Mfumu Kimbangu akolata ye. Kimfula nitu. Donc makambo oyo tozolobela biso lelo awa, eza makambo elakama. Mfumu Kimbangu batika bilaka kaka oyo toza na yango awa te. Mfumu Kimbangu batika bilaka, basakola mingi. Po mundele akoma tii na niveau ya kokanga Mfumu Kimbangu, bazwa décision ya kopendre Mfumu Kimbangu. Boyebaka Mfumu Kimbangu baloba ebele. Na 1922, Mfumu Kimbangu baloba makambo ebele. Na 1921, Mfumu Kimbangu basakola. Tii na boloko, Mfumu Kimbangu, même na basoda oyo bazalaki wana, Mfumu Kimbangu azalaki koyebisa bango bamakambo. Tii na 1954, 44, bolimbisi, oyo Papa Kiansumba ake na Lubumbashi, azwi chance ya kosolola na Mfumu Kimbangu. Tala kaka Papa Kiansumba, amonani basololi, atiki bilaka. Bongo baye bazalaki pembeni na ye, Mfumu Kimbangu azalaki koloba te? Bazalaki koloba. Mais mingi bokomona, bazalaki kolatisa maloba ya Mfumu Kimbangu na sentiment ya kimuyesu. Oh, na esika alobi, "Lutatamana sambila Nzambi a Mpungu Tulendo," bango balobi, "Lutatamana sambila Yesu." Baye babongoli. Mpo na esika moko balobi, "Ngiambila za tata Kimbangu ye mimpelo miatuka ku Kisantu, bu bayenda kuntala mu prison ku Lubumbashi, ku Elisabethville." Bon. Ngiambila za tata Kimbangu ye mimpelo. Mimpelo, makambo bazosolola na Mfumu Kimbangu, bakolatisa yango sentiment nini? Ya kimpelo na bango. Ya kimpelo. Mingi ya biloko bazwi balatisi yango sentiment na bango wana. Alors, Mfumu Kimbangu, lokola bayebaki ntina oyo bayelaki na mokili, ezali mpo baya kobikisa bayini. Nsiku totangaka awa, bandeko na ngai, tozwa yango lokola masolo ya kosolola te. Yango tozosenga na baoyo nanu batangi nsiku te, basala makasi, batanga nsiku, bayekola. E na biso mpe totangi yango, totiaka yango na misala. Totia yango na misala. Mpo na nini? Mfumu Kimbangu, soki ozwi mission ya koya na bango, mission ya koya na bango ebandeli na liteya nini? Mission ya koya ya Mfumu Kimbangu. Awa toza na bapaya te, toza bavutuka na bavutuka. Soki tozwi na 11e leçon, nde tata Mokena abandi koluka kobikisa bato oyo babebi. Balongoke. Tata Mokena babandi koluka lolenge nini na kobongisa bato babebi. Nde bake kobongisa libota liponami mpo na kobimisa mobikisi. Mobikisi wana bango wana Mfumu Kimbangu. Baye. Tala ba calcul tata Mokena basali. Ti Mfumu Kimbangu baya kobima. Basali. Basaleli biso na ba calcul nyonso lolenge bayelaki. Esali ete bazonga na mokili ya molimo. Bolenge na bango basacrifiaki yango. Atalaki te ke lobi tozotambola na Kilani Matondo, tomoni ba jeunes moko bavandi, bayindisi mesa na ba Mutzig. Ah, bazomela. Baza bilenge lokola biso. Sikoyo nayebisi Kilani Matondo, tala bandeko bazomela wana. Biso toleki bango na nini? Est-ce que biso tokokende te, tozwi mwa mesa na biso, toyindisi mpe mesa? Po mwa eloko aza nango na poche. Toyindisi mpe mesa, ba Légende, ba Mutzig. Tomeli na biso. Mais biso tokosala yango te mpo na nini? Mpo bolenge na biso, tata mokili si azwa yango. Balongo ke. Sikoyo lokola si bazwa bolenge na biso, balobi, ntango towuti na mokili wana, toye na mokili ya tata mokili. Mokili wana tosala yango nini? Bosana. Kotika te, mais bosana. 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 Mfumu Kimbangu bayelaki yango. Mfumu Kimbangu batelemelaki kino bakende kokangama, bakende komitika. Mundele te moto akangaki Mfumu Kimbangu. Balobi, il me fallait poursuivre encore l'œuvre de Dieu dans plusieurs localités. Na bamboka ebele, esengelaki nakoba kosala mosala ya Mfumu Kimbangu. Nakoba kotambola na bamboka mingi. Mpo na nini? Mais c'est moi-même qui me suis rendu au blanc qui m'a arrêté, monsieur Snoeck, lorsque l'heure était venue. Bomoni ke Mfumu Kimbangu, nyonso bazosala eza na ntango. Balongo ke? Nkembo. Eza na ntango. Ntango ekokaki ke bakende komipesa na maboko ya mundele, nde ntango wana bakendaki komipesa. Est-ce que biso mpe mosala tozosala oyo? Biso, mosala toye kosala lelo, tozokoba mosala ya nani? Mosala ya nani toye kokoba? Ya Mfumu Kimbangu. Banengwa, botalaka biso liboso. Tolingaka soki tozoloba, maye toyeli, tosimbaka na motu. Ata bokomaka te. Mais toyebi ke boza na mitu ekangaka. Soki tolobi bona kozongela maye tolobi ebandeli tii na suka, bokoloba yango. Boza na mitu ya malamu. Mais bolandaka liboso. Bolandaka liboso. Mfumu Kimbangu bake komipesa na loposo pembe. Bango moko, mpo bayebaki ete ntango ekoki. Donc bazali kosalela nanu volonté ya tata mokili. Oyo ya mosuni, bazali kotia yango na deuxième position. Batiaki yango nsima. Mais volonté ya tata mokili esala kati na biso. Yango bokomona Mfumu Kimbangu, ntango batelemaki, batela kotonga ndako. Bazalaki na ba jeep. Mfumu Kimbangu azalaka mpe na mbongo. Bongo lelo bakoko ya Mfumu Kimbangu. Bongo lelo bana ya Mfumu Kimbangu. Mabe. Basepeli na bomengo ya papa na bango. Basepeli na bomengo ya papa na bango, bakoko na ye bazokoba kosepela na bomengo ya koko na bango. Mpo na nini? Mfumu Kimbangu bakoma libulu, liziba ya bomengo, liziba ya mapamboli. Balongo ke. Nkembo! Lolenge basalelaki mosala nde esali ete bana na bango lelo na bakoko basepela. Ebongo biso? Kasi mosala Mfumu Kimbangu basalaki, yango biso tozosala. Yo mpe ndenge ozosalela yango lelo, bakoko na bakosepela. Mpo litomba ya Mfumu Kimbangu, litomba ya Mfumu Kimbangu ezali ya mosala Mfumu Kimbangu basalaki lelo. Kombo ya Mfumu Kimbangu etamboli mokili mobimba. bino nkombo ya Mfumu Kimbangu ekotikala kobunga te na mokili. Kutu ezomata se komata. Na esika bazalaki na ebonga ya mobikisi ya bayimbi, ebonga emati. Bakomi koyangela mokili mobimba. Mpeleko wayendelwa manenga. Mpulusu, mu diau, ukangwa, uzengelwa nzengolo ya lufwa, muna kilumbu ki 3 ki ngonda 10, muna mvula 1921. Kansi bu kavondwa ko. Kavondwa ko, kavondwa ko, kavondwa ko. Mindele balukelaki Mfumu Kimbangu liwa na façon nyonso na kati ya prison, na kati ya boloko. Kasi Mfumu Kimbangu atikala kufa te. Mindele te baboma Mfumu Kimbangu. Po bazalaki na makoki wana te. Banlongo ke? Bazalaki na makoki wana te. Mfumu Kimbangu bazongaki mokili ya molimo na volonté na bango. Banlongo ke? Mokolo ya lelo ezala mokolo ya décision. Na moyindo nyonso, soki Mfumu Kimbangu bakangamaka, Papa Diangienda ayibaka eloko ya bato te. To Papa Kisolokele, Papa Dialungana, bayibaka eloko ya moto te. Kasi ezalaki mpo na likambo ya ngai na yo, moyindo. Biso na yo, ngai na yo, moyindo. Mpo na lobiko na biso. Na yango, décision wana ezala, soki ozali komona bolembu kati na yo na mosala ya banlongo, telema, bolembu wana etikala lelo. Lokola ezali mokolo Mfumu Kimbangu bazolongwa na boloko, Mfumu Kimbangu 100 ans lelo, bazokatela bango 100 ans ekoki lelo, toyingisa mundele na boloko wana. Tozoyebisa Tata Mokeli. Tozoyebisa Tata Mokeli, loposo pembe akangama na boloko ya molimo sikoyo. Mpo na libela, lokola bango bakatelaka Mfumu Kimbangu etumbu ya boloko ya libela, bango mpe bazokota boloko ya libela. Lokola na libota na yo oza na baye baboma bango na mundele, tangela Tata Mokeli ba preuve. Moto na moto akosenga, akosaka. Tata Ndinga Lwetiwa ya mono, kesa dieno, sielo kieno, nsimba dia mwangana, yabutwa kwa tata dia mwangana Nkandu luvila lwani Ne Nzinga Madiangonge na imwana. Kintwadi ye Nengwa Mwila Mambweni, luvila lwani Mankunku nge na imvumu. Tata, lumbu kia unu beto makesa meno tumeni mvukana diaka mu binlongo. Bonso ntwenina mu bimvuka, bonso bwena nsatu zeno muna lutwadisu lwa nsongi a nzila. Lumeni bieka nsaku ne vunda mbandu ya mbandu ya nsilulu. Bana beno, beto makesa meno, tumeni zangula ndinga zeto kwa beno, lumeni kutuwa. Kadi lumbu kia unu i lumbu kia zengolo Mfumu Kimbangu, nzengolo lufwa kwa nkanda mpembe vo Mfumu Kimbangu kafweti fwila mu boloko, mu kondwa kwa bila. Kayiba kima kia ngani ko. Kavonda muntu ko. Kansi mu kuma kavova vo, mono ngizidi mu vuluza nkanda ndombe. Vo ndombe kavutukila kiandu kiani kia nzitusu. Mfumu Kimbangu kafweti kwenda kangwa ye zengolo nzengolo ya lufwa. Nate baka ngindu za kubakoma. Tata, tulombele kwa beno. Bu tumeni lungisa mimvu 100. Mu lumbu kia unu bana beno, bu bameni dio lombela, nkanda mpembe kena ye fulu kia swamina ko. Kadi batomene vanga mambi mu nza ya mvimba. Sungula kwa beto bandombe, kieleka, fuku ye mwini, kutuvonda mu mpila ye mpila. Lufwa lwa mpila mu mpila kwa beto bandombe. Bakulu beto mweni mpasi 12. Vondwa, dokiswa mu mangundu, foka bilongo, kutudika ndikila, kutudika bima bia mbi, lufwa lwa mpila mu mpila kwa bandombe. Zikwa kimoyo, diembika mu minsinga, zengwa moko, zengwa mintu, dokisa mu mangundu, lufwa lwa mpila mu mpila, lufwa lwa mpasi. Nate unu kiaki, beno bakulu beto koko lwena, konso ku lwavondelwa, konso ku lwamana zikulwa, menga meno matengolwa, lutelama, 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 lutelama. Lukota nsamu wa beto nkanda ndombe, nkanda mpembe. Lusikamesa bakulu babonsono, mpeve zazonsono kuna Nsimu Kongo, kuna Mpemba Kalunga. Kimpwanza ki lwatengudila menga meno, kimpwanza ki lwamwena mpasi 12. Nate unu kiaki bana ba nyoka za mbaluka bazolele kota kala kimpwanza. Bazolele tatamana kutuyadila mu nzila zimfumu zeto. E ngwe, e ngwe, e ngwe, Tata Mvangi. Vo ntoto miami ka miau ko, beno Tata Mvangi.